Ég heiti Sigurbjörg Jóhannesdóttir og ég ætla að fara í þessu kennsluefni hér í hvernig á að hlaða vídeóum inn á YouTube og þetta er aðalega miðað við fyrir kennara hjá Háskólum í Reykjavík og leiðbeiningarna miðað sig það en auðvitað getur hver sem er nýtt sér þessar leiðbeiningar. Það þarf að vera inn á YouTube og það þarf að vera búið að skrá sig inn og ég er hérna skráð inn á, sem Júni Reykjavík sem er inn á HR-rásina og hérna efst uppi að þá er takki sem heitir Upload þannig að smellir á hann þá kemur upp þessu gluggi og sem er inn einfalla bara Select Files to Upload þannig að hérna getur við bara smelt á og náð í en það er að velja hérna áður hvort að vídeoð eigi að vera svo opið öllum almenningi og það því það kemur fram í leitum og byrti sinna á HR-rásinni og annars slíkt Unlisted því það að bara sá sem hefur tengilinn beintin á vídeoðu getur séð það og en það er samt að það er falið en er samt hann inni en kemur ekki upp í leitum en er raunverulega ekki svo svo læst og svo private því það sá sem að þá voru að skilgreina svo svo netfung og bara sá sem er með ákveðna netfung getur séð það þannig að það er kannski það sem er mest lokað. Ég mæli með því að nota public að leyfa öðrum að sjá vídeoinn og bara hverju sem er, þannig að allir geti nýtt sér þetta og leggja þannig til opinna menntunar, ykkar framlög. Velja síðan á Select Files to Upload og þá þarf þetta að fara inn í og sækja vídeoið. Ég ætla að sækja til dæmis þetta hérna núna, sem bara stutt og lítið, þetta verður fljótt að fara inn, segja Open. Og þá byrjaði að hlaða sinni inn og við sjáum það gerast hér. Nú er þess 0% og svo fer þetta breytast. Og, en meðan það er að hlaðast inn þá er þetta að fara að setja inn upplýsingar vídeoið. Þannig hérna er þetta basic info og advanced setting. Og við fyrir mikilvæmni basic info og þá byrjaði að setja titil sem er lýsandi. Ég til dæmis ætla að segja þetta sé ég námskeið. Inn á okkur ákveðið námskeið þá er ekkert vitlast að byrja bara að hafa nafna námskeiðinu fremst og síðan titill á vídeoinu og hann þarf að vera lýsandi fyrir efnisinnhaldið og nota efni, ekki nota kafla eða tíma að reyna að búa til stutt vídeo og hafa þið efnismið og svo gera alltaf lýsingu og skrifa hérna bara eitthvað sem er lýsir vídeoinu þannig að þetta sé svolítið skýrt að sá sem er að finna að hann finni efnisatriðin og annars slíkt sem er verið að gera þannig að með því að, lesa þennan þessa lýsingu þá veit viðkomandi hvað er verið að fara í, hvað er kennt á vídeoinu. Og setja líka hér nafn kennara eða höfundar á vídeoinu. Þannig að það komið fram að maður viti strax, eins og þetta er ég að kemur strax fram nafni mitt Sigurbjörg Jóhannesdóttir. Og sérna í tags, þetta er svona flokkun og hjálpar til við leit. Þannig að ég myndi alveg örugglega að setja nafnanámskeiðinu. Þannig að allir, ef þú setur nafnanámskeiðinu, þá er nóg að setja það inn til að það fá bara upp öll vídeo sem tengjast í. Það er þetta bæði að það nota númerið og nafnið og hafa það jafnvel sig hverju saman og í sig hverju lagi. Og tilja svona svolítið efnisinnihald. Svo þau atrið sem farið er í vídeoinu, þau geta það verið nokkur. Og skrifa síðan alltaf Háskólinn Reykjavík. Já, þetta er hlutað námskeið og fyrir efni fyrir þar, Háskólinn Reykjavík HR og jafnir RU og Reykjavík University. Og svo getur, og jafnir nafni á deildinni. Venja sig svolítið á bara að vera með sömu flokkunina alltaf, nema jafnir sinni haldinu þetta það er breytilegt. En að vera með nafni á deildinni, vera með nafni á skólanum, vera með nafni á námskeiðinu. Og svo er þetta að má þetta líka voru ennsku. En svo er þetta að spyrna hvernig að nota ennskuna eða vídeo er ekki ennsku.
en nota að bóð þetta vídeo þeir á ensku. Og síðan hérna undir privacy settings þá þetta samúð veldum í byrjun þá ertu að breyta og það alltaf að fara inn og breyta þessu til þess að það feimin til að byrja með vilt ekki inn að sjá það getur að byrja að velja unlisted og getur síðan inn í kennslukerfinu sett þar tengil þá beintin á vídeo þannig nefndi að finna en þetta persónlega finnst mér bestur public en það verður bara hver og einn að dæma fyrir sjálf sig ég held að private eins og fyrir ykkar nefndi að vera að setja inn netumhverjans fyrir öll vídeo sem verður að setja inn ég held að sé bara reynilega ómikið vinna og mikil hægt á eitthvað mistækist og svo er fólk ekki að nota sem endilega runið tvangi sitt og annað slíkt og síðan hérna kategóri og þar myndið þið velja það sem að til eru vídeoinu eins og mjög algengt þetta í HR að námskeiðin eru eitthvað sem byggt á science technology og svo undir advanced settings að þá það sem skiptir máli þar það til hans license and rights ownership og það þetta vel að standard YouTube license og það það sem kemur default en ég mæli með því að þeim finnum úti Creative Commons en eins og fyrir segir að það verður hver og einn að vega að meta hvað hendar honum en ég sé alveg þetta alltaf og það þýðir það að fólk má raunverulega taka efnið og nota það á margvíslegan hátt meðan það verðir ákveðna reglur sem tengjast höfundum. Og síðan video location. Mér svolítið flott að hafa að skrifa hérna bara metaverse rétt. Leita. Þá sjáðu þið hérna skólinn og það getið dregið þetta í skólan. Þannig að þá kemur staðsetningin sem þetta númer, svo þetta mjög einfalt. Og svo skrifið þið dagsetninguna, ef þetta til dæmis, við segjum bara dagurinn dag, þetta sem ber 13. En það má líka alltaf klikka smellaðin inn í og velja ykkur aðra dagsetningu. Og það svona, allan að sjálf gerir ég ekki meira hér. Og þá myndi ég bara þarf maður bara að býða þess að vídeo sé komið inn. Ég veist það var alveg svolítið stórt vídeo. Og við ætlum ekki að býða 147 myndir eftir að það fara inn. En svona allan að lítið þetta út. Og svona setjum maður inn vídeo. Glemd einu. Hérna sjáðu uppi og það skiptir ekki máli hvort það séu basic eða advanced. Að að velja það sem ég kalla playlist og hérna hægt að búa til eins og séu hérna til dæmis námskeiðin strjál starffræði 1 sem eru tölufræðideild, hægni starffræði sem eru viðskiptafræðideild og reiknisall sem eru viðskiptafræðideild og þið séu að þið getið sett valið þannig að vídeo fari inn undir og ef ykkar námskeiði eða er ekki til hérna þá bara segið þið add to new playlist búið til nýja lista og hérna getum við bætt við, til dæmis, ég er ekki að segja bara leiðbeiningar, eitthvað slíkt. Þetta ekki flott nafn, en allt í leið. Það má alltaf breyta þessi það. Þá segir bara create playlist og þá segir við það að hérna undir kemur þá þessi playlist sem ég var að búa til. Þá eru bara búin og þeim bara býttur að vídeoð komist inn.